الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. Я Рабби, хӀай сан Дела, дуьнен чохь, хьан дин сийсаздечохь, тӀом кхайкхийна, хьан лай ву-кх со. Сайн къам ислам дин бахьана долуш, ден марзонах хаьдда, хьан лай ву-кх со. Я Рабби, хӀай сан Дела, ма дукха делла-кх тхо сийначу Сибрех, ма дукха делла-кх тхо хӀокху шина тӀамехь. Я АллахӀ, хӀай сан Дела, тахана хьоьгара орца ца кхачахь, сайн гӀийла мискачу къоман дог эца ма цхьалха ву-кх со. Хьайн чаккхе йоцу къинхетам гучубаккхахьа тхуна. ДӀаайахьа сан къоман тӀера хӀара ун, цамгар, бала. Я АллахӀ Дела, хьоьга бен тхо доьхуш дац хьуна, хьоьгара бен тхуна орца дац хьуна. Тхан кегий берийн дуьхьа, дуккха халонаш лайначу къанойн дуьхьа, хьайн дуьхьа Ӏилма Ӏамочу тхан кегий баккхий хьафизийн дуьхьа дӀаайахьа тхуна тӀера хӀара цамгар, бала. Я АллахӀ, хӀай сан Дела, тхан дегнаш баланех дуьззина ду хьуна, хьаьжцӀа, жамаӀат маьждигаш къевлина долуш. Я АллахӀ, хӀай сан Дела, дӀадузахьа тхан хьаьжцӀа, тхан жамаӀат маьждигаш. Я АллахӀ Дела, хьан оьгӀазло чӀогӀа юй ца хууш ма дац хьуна тхо. И хууш, тхайн ницкъ кхоччул хьоьга хьастаделла дара-кх тхо. Тхан нийса доцург нисдай, тхан гӀалатлонаш гечдай, хьайн чаккхе йоцу къинхетам гучубаккхахьа тхуна тӀехь, къинтӀера валахьа тхуна. Я АллахӀ Дела, ма ницкъ болуш ву-кх хьо. И хьайн ницкъ къинхетамца боссабехьа тхуна тӀе. Тахана куьйге дахар хаьдда-кх тхан. Ламазан могӀанаш доьхна-кх тхан. Тхан велларг шен висна-кх тхан, докъа ламаз дан йиш йоцуш. Я АллахӀ, къинтӀера валахьа, хӀокху баланех хьалхадахахьа. Я АллахӀ Дела, хьоьга кхойкху, хьоьга доьху, хьо бен дала вац тхан, хьо бен деха вац тхан. Дахахьа тхо цамгар, балех хьалха.